A very warm welcome to all my CA Inter students. So, how was your first day? How was the journey? थके तो नहीं ना? आई एम वेरी श्योर आप सबने बहुत इन्जॉय किया होगा. आपके इतने अच्छे कमेंट्स पढ़ के तो मुझे बहुत खुशी हुई. वैसे डे 2 भी बहुत अच्छा गया. हमारी ट्रेन जर्नी अभी तक जारी है. विंडो से बैठ के आज हम अच्छा सुंदर सुंदर नज़ारा देखेंगे और हमारे पेपर का सोल्यूशन भी डिस्कस करेंगे. टास्क 3 के टाइम पे फर्स्ट स्टेशन आ जाएगा. तो यस, बिफोर दैट लेट अस गो थ्रू द सोल्यूशन ऑफ द सेकेंड टेस्ट, द सेकेंड टास्क. फटाफट आपका सोल्यूशन ले आओ, एक पेन ले आओ एंड लेट अस स्टार्ट डिस्कसिंग. 20 मिनट्स का टाइम दिया था मैंने आपको एंड आई होप यू फिनिश सॉल्विंग बोथ द क्वेश्चंस इन 20 मिनट्स. अदर 2 क्वेश्चंस वर MCQ. आई डोंट थिंक उसमें ज़्यादा टाइम लगा होगा. Let us read the first question. Anil Electronics is a manufacturer of refrigerators. It has raised 100 crores through public issue for starting one more unit of refrigerator manufacturing. It has utilized 10 crores, मतलब 100 crores जो उन्होंने prospectus पब्लिक इशू से रेज किया था उसमें से 10 crores उन्होंने यूटिलाइज कर लिया है. बट दे डोंट सी एनी पोटेंशियल फॉर एक्सपेंशन बिकॉज नाउ द government has reduced the custom duty on imports and we are getting cheaper refrigerators. They want to utilize the remaining amount in air conditioning development and they want to add a new object in the memorandum. Does the Companies Act allow change of object? If not, what advice will you give to the company? And if yes, what are the steps to be followed? Fortunately, the Companies Act does allow you to utilize that unused amount for objects other than the purpose for which the money was raised. Okay. Now, what is the basic rule? According to the basic rule, the company can use the money only for the purpose for which it was raised. So the company mentioned a certain purpose in the prospectus. The company is ideally supposed to utilize that money only for the object, the purpose which was written in the prospectus, only for the reason that they raised money. So ideally, the company can use that 100 crores only for refrigeration business. क्योंकि जो ऑब्जेक्ट जिस वजह से उन्होंने वो पैसा रेज किया है, जो प्रॉस्पेक्टस में लिखा है, वही ऑब्जेक्ट के लिए यूज़ करना चाहिए. बट कभी कभार ऐसा होता है ना कि हमें लॉस हो जाता है या that business is no longer profitable. So we may want to use that unused money for some other purpose. It is allowed. Section 13 contains provisions whereby you can use the money which you have raised from the public through prospectus for some other purpose, for some other object, provided you follow these steps. Now, if you have written section 13, give yourself half mark. You can use only if you pass a special resolution. If you have mentioned special resolution, give yourself half mark. Now, this is not something prescribed by the CA Institute. ये marking system मेरी है. This is not something which is followed or prescribed by the CA Institute. ये तो ऐसा है कि अगर मैं आपका पेपर चेक कर रही होती तो मैं आपको क्या मार्क्स देती. Okay, so this is my understanding. A special resolution has to be passed. This is the most important requirement. So give yourself half mark. Details of this resolution has to be published in the newspaper, one English, one vernacular, circulating in the district where the registered office of the company is situated. वो भी add करना है आपको. You have to add that. The company will also place the details of resolution on the website of the company in case the company has any website, because it's not compulsory that the company will have a website. So if it has, yes, you will place the details and you will also mention the reason for change. Why are you planning to utilize this money for some other object? You had promised us that you will use the money for refrigerator manufacturing. Why are you using it for some other purpose? What is the reason? Copy will be filed with ROC. ROC will certify that within 30 days. Alteration will be effected only after we receive the certificate from ROC. So 1, 2, 3.5 marks. Okay. Now, there may be some shareholders who do not give their consent. ऐसा compulsory तो है नहीं ना कि सारे shareholders इस change से अपना consent दे दे. ऐसे बहुत सारे शेयर होल्डर्स होंगे जिनको ये एयर कंडीशनर बिजनेस में कोई स्कोप नहीं लग रहा. दे डोंट वांट देयर मनी टू बी यूज्ड फॉर दैट पर्पस.
तो हम उन मेंबर्स को बोलेंगे कि तुम तुम्हारा पैसा वापस लेकर जाओ. वी विल गिव देम एन अपॉर्चुनिटी टू एग्जिट. वी विल रीपे देयर मनी. Okay, so half, that is 1 mark, 2 marks, 3 and 4 marks का तो हमने यहीं पर allocation कर दिया. Now 1 mark जो remaining है, that will be for conclusion. Yes, the company can divert that money for some other object. They can make amendments. They can make alteration in the memorandum after complying with the provisions, requirements. Okay, so that is how you will allocate 5 marks. The second question relates to section 8 company. Let us read the question first. A school started imparting education with the object of providing education to the weaker society free of cost. Then they started violating the objects. It was a section 8 company. They started violating the objects. So you have to describe what are the powers of the central government in this regard. ठीक है, section 8 company का question है. So section 8, we will first explain the purpose for which such a company is incorporated. It is given a license. They are given many privileges. तो क्यों दिए जाते हैं? So section 8 company में आप points लिखोगे. It is formed for specific object. Prohibits the distribution of profits in the form of dividend. It can use the profit only for promoting the objects. If you have written this properly, give yourself half mark. But in case the company starts distributing the profits in the form of dividend, it violates the objects, then central government, first point, will revoke. तो अगर आपने revocation of license लिखा है, give yourself half mark. Revocation पे ROC क्या करेगा? It will add the word limited or private limited to the end of its name. Give yourself 1 mark. On revocation, the central government may in public interest direct that the company be wound up. Okay, it may be wound up or it may be amalgamated. अगर आपने ये 2 words लिखे हैं तो each word के लिए आप अपने आप को half mark दोगे. तो यहाँ पर हमारे 3 marks हो गए. Then the company will be given an opportunity of being heard. अब ये सब करने से पहले हम कंपनी को भी मौका देंगे वो अपना स्टैंड बताए. This amalgamation may result into a single company. The rights, the powers, privileges, the liabilities will be as specified. तो अगर आपने ये लिखा है liabilities का point, rights का point, तो सब के लिए आप half mark दोगे. नहीं लिखा है तो deduct कर दो. Okay, so this is how you will give yourself. The next question is a multiple choice question. If a company changes its name, which of the following is most accurate? The correct answer option is D. If the company has changed its name, then the old name should be printed along with the new name for the next 2 years. Next question is, a company is said to have been registered when either memorandum articles are filed तब, incorporation certificate मिलता है तब, it gets certificate of commencement, or when it actually starts the business. The correct answer is when it gets certificate of incorporation from the registrar, the company is registered. Okay, so with this we come to an end of our paper discussion. अब ये तो हो गया टास्क 2. टास्क 3 क्या है? फॉर टास्क 3, अब कल आप क्या करोगे? ध्यान से सुनना. टास्क 3 बहुत ही इंटरेस्टिंग टास्क है. नाउ आज आप सब जल्दी सो जाओगे. कल सुबह हमें जल्दी उठना है फॉर टास्क 3. ठीक है भाई, ऐसा क्या है टास्क 3 में? टुमारो at 8:30 AM आई विल अपलोड अ वीडियो ऑन यूट्यूब जहाँ पर मैं आपको टास्क 3 कैसे करना है वो बताऊंगी. ओके, 8:45 टेलीग्राम पे आपको आपका टास्क मिल जाएगा. 9 o'clock से आप वो टास्क करोगे टिल मैक्सिमम 1 PM. लंच के पहले पहले आपका ये टास्क कंप्लीट हो जाना चाहिए. ओके, सो द टास्क हैज टू बी कंप्लीटेड बिफोर लंच. यू विल नॉट वेस्ट टाइम. यू विल नॉट गेट अप टुमारो. नो ब्रेक्स टिल लंच टाइम. ईट योर ब्रेकफास्ट. ये मत बोलना मुझे भूख लग गई है. डोंट टेक ब्रेक्स. ओके, मोबाइल साइलेंट पे रख दो, डेटा ऑफ कर दो. यू विल नॉट एक्सेस एनी सोशल मीडिया. आप बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होगे.
9 o'clock से लेकर 1 o'clock के बीच में आप वो टास्क कंप्लीट करोगे, ठीक है। सो टुमारो यू विल गेट अप अर्ली फॉर द टास्क। बहुत ही इंटरेस्टिंग टास्क है, कुछ अलग करने वाले हैं हम कल। यू विल गेट अप एट 8:30, यू विल सी द टास्क कि आपको क्या करना है, यू विल फॉलो द इंस्ट्रक्शंस। 8:45 को आपको वो टास्क मिल जाएगा टेलीग्राम पे, एंड 9 to 1 के बीच में आपको वो टास्क कंप्लीट करना ही करना है। ओके, सो यस, चलो चलो जल्दी, आज हमें वाइंड अप करना है। गो टू स्लीप अर्ली एंड वी विल मीट टुमारो एट 8:30।